No, sa foar de fakânsje noch ris even lekker in simmergefoel kweke. Dus wy gean even nei it strânbad de Wannsee. Is fan âldsher bekend, in leuke aardige rûte derhinne. Krekt fan de S-baan. Sjoch mar even. Fierderop is in In grappich tintsje, der sitte fansels frij goedkeap. Der sitte ek wol minsken te drinken en fan alles. It is wol grappich. We sille ris even de, miskien dat it wetter net te kâld is fan de Wannsee. Letzte günstige Gelegenheit. Ik krij in warskôging. Aansens wurdt it in stik djoerder, wol de man mar sizze. No, we binne der sa wer. By de Wannsee. No, hjir binne we dan by it strandbad Wannsee. Bestiet dit jier 104 jier. Dus reden foar in feestje. En hjir komt it minsken. Ja, gerettet durch saubere Ideen für die Umwelt. Bleibt noch zu. Wir holen erst eine Karte und gehen dann durch. Ja, weiß ich, ja. Nee, ich sag's dem Jungen. Hallo, zweimal. Ja, bitte. Hoffentlich. Danke. Viel Spaß. Ja, danke. Hallo, eine Frage. Man kann nur einmal rein. Also wir können nicht wieder raus und dann später nochmal rein. Prachtich waar hjoed fansels. No, wy sykje in plakje. Sonnendecks, Spielplatz, Strand, jawol. Fansels altyd geweldich, dy sylboatsjes op de Wannsee. Oh, wat hat dy in prachtich útsicht, jonges. No, jim binne der tsjûge fan, jim kinne meisjen. Dus dat is fraai. No, dy swimbad Nijlân, dat, uh, dat hellet it hjir net by. Ek de grutte wielen net. Tjonge, jonge, jonge. Bytsje fierderop hat Heinrich von Kleist himsels ek tekoart dien, mar dêr kom ik noch op wer werom. Der sit hjir fan alles by, jonges. Jonge, jonge. Liket wol Léon Spillard, dit perspektyf. Der gewoan strân yn it binnen, by it binnenwetter. Is it net fantastysk? Al dy sylboatsjes. Wauw. Prachtich. Ja, dit, eh, dit hat wol wat. Fine jim ek net? Ja, it is wat, hè? Der leit hy lekker te lizzen. Ah. Hjir even op it strân. Wolkens. Ik soe sizze, kom mar lekker bylizzen, minsken. Sjogge wy nei de wolkens. En dan even nei it strân. Goeie, goeie. Anne, dat vind ik niet leuk dat je mij fotografeert. Niet leuk. Doe maar niet. Doe maar uit. Hat noch hiel wat lucht yn dat boatsje, minsken. Kinne we wol oerke filmje. No sille we ek mar ris yn it wetter. Ja, mar even yn it wetter. Mar dan moat ik earst.